ke kadile ga le ntate kana go ha tsa dilena na ndolo ka se re tshilo ka Mokhotlong wa Newtoro mme re ntse re kgothaletsa batjha ba Basotho na ka bophara bona ba ka ihaha jwalo fihlela tse ding tsa ditoro tsa bona jwa haholo ka matsatsi ana thatana a holo lo a tlhokahalo ya mosebetsi re tsatsi lena ga na le ntate ka nete o nkile nako ya hae hore ampa bele gona tsatsi lena mme re le bo haholo ntate re kopa ha o ka re qalla fela ka hore bolella hanyane ka wena hore na ntate ma a itsanye ga le ho ke a leboha mme le ntate nna ke ntate Tsotang Sekonyela tjhe ke modisana mona jwale ke qatile hantle fela ka thatanyana ha ke qala kgwebo hantle ne ke sena mosebetsi ke sena ntho e nka qalang ka yona empa mosebetsi yena kulang ka o etsa ke kgola kwa ho hiwa ke le driver ga ke nka le motse 4 ke patola 100 rand mme ka magala motse 4 ile etsa 4000 ya ba ke anyala ha qeta ho nyala ka 4000 le ka nako e ile bele ha ke qala ho etsa kgwebo ya ba mosebetsi o motla go nna wane ka nako eno tšhelete ka le mo gona go tlatsa go ya bele tse di tsa dintho ka nako tseo le di makatsa le nna gobane ona sa utlwisise bona ke reka dintho tse bima tse kang bo phofo bo letswai bo parafini ke di reka ka bongata na gobane ka ke ne ke shebile hore ke tle ke di rekisa ebile ntse ke ja tsona mme ka morao re qala ke bone motho a matla a ile a kgona ho ntshetsa ha o qeta ho ya dintho ka tlung ka mona o sebetsa ha ona le motho a salang le tsona wena o tseba ho tswa ka botshepi bohle o bona na o ka tlisa eng ya molemo bakeng sa ho haha bona mosebetsi ona o le o entseng mme ha o qeta ho beha tafoleng ebe motho a teng le yena ka botshepi bohle o sebetsa hantle ho fihlela mosebetsi o jwalo wa o hola mme batho ba bangata le ka jeno ba ntse ba sa dumele kapa ba sa kgone seo ke ba bolellang sona koloi ya ka pele ne le baesekele ne ke tsamaya dikilometera tse ka nnang tsa ba 60 go tla toropong mona mme ke ne ke kgothetse ka nako eno go le monate bona gobane ke ne ke bona gore ka nnete ha e ba ke rekile ntho ena ka 15 rand mme ke kgonne go thola 10 ranta ka hodimo ke kgotsofetse ke yona e kgolokgolo ka ho fetisisa go tlameha kgotsofalla seo nang le sona e seng seo se nang sona se tla o thusa hore o tsebe ho se be le ditakatso tse fetang seo nang le sona mme ha o beilwe ka pelenyana kapa o fuwe start sa mosebetsi o mongata so ka etsa mo o hodisa mosebetsi wa hao ipapise fela le ntho ena o leng ka hare yona ho fihlela e hola mme ha e se hodile ke hona o ka tlosang kelello ya hao ho yona ya ba o bona gona o e tswadisa jwang ka ho etsa tse ding ntle le mono o ke ke wa hola hobane o tla dula o ntse o belaela nako ena kaofela gore jwale mama o sala hodimo mama o sala o kae empa o hlola ho hodisa seo se fuweng ha e ba se le senyane kapa seo o qadileng ka sona mme motho a jwalo a tsebileng ho qala jwalo le ha ka ba sala hodimo mane mohlomong ke go diwa ke taba bo reka koloi ka lona mme ha ka fumana start le ha e ba se le senyane o kgona ho tiisetsa hobane o a tseba hore o qala ke ntho e tjena mme nka tseba ho tlohona mona ke hodimo ke a leboha hale wa ntate re le wa go ka gore go shara story sa le gona ke kgola ntho e kutlileng go kgothatsa haholo ke ya hore o qadile o ntse o sebetsa le wena o ntse o hiro jwalo ka ha batjha ba bangata ba qala ke a kgopotseng ka ba le yona gore na lesedi la hore o nahana hore se ke sebedise ke na 4000 ha ke sa tla boela mosebetsi se ke tlo qala kgwebo ke ntho o nana ela o fihlela jwang ya hore be hobane ba batho ba ngata ba sebetsa dilemo tsena tse bo 30 ka ofela motho a ntse a sebeletsa yona thota eo lehlono la ka kore ke ne ke sebetsa ka kgwebo jwale ha ke sebetsa ka kgwebo ke la ka ba le lerato la hona le ho e bona gona ke ntho e jwang jwale hona ho ile mpha mogolo wa hore ntho ena nka nyolo ho feta mona ha fela e ba e etswa ke nna mme motho a neng a sebedisa kapa ene ke mo sebeletsa ona sa bona o iphitlhelo ba ka le tsela eo ke leng ka yona a ntsana le khala ko lo halala hore motho ena ke se kgone ho etsa ntho ena e fetang
empa nna ke utlwa gore ntho ena nka etsa ho feta ke mokgona ile ga qeta ho bona le yena jwale nna ke qala yaka mme ka tseba hore ntho ena ke tshwanetse ho etsa tjena ke tshena ke tjela pele fela hana ke a le ntate ke a kgola o buile haholo ka ntlha e ke utlwileng e le bohlokwa haholo ho nna hore seo re qalang ka sona ho bohlokwa hore re iphe nako e telele ho fihlela se hola gore re se ke ra tatela go se hola hobane ke bona batjha ba bangata re qala ntho ke tla bua ka nna haholoholo re qala ntho ka mora kgwedi tse tharo ha re bona e sanke setume ka ha nyolo ka radio mohlomong re ne re nahane hang se bile re tloela re ratche ntho ena e bonala e sa hole re qala ho hotsha ka mara dibekenyana le hona se re ho sile jele ke a kgola o buile ka tabeng hore ka nnete re dule re ntse re kgothalla se re se qadileng empa ke a ipotsa hore na o kgothatswa keng ho thusang hore le ha ho sona le mathata le ha o ntse o kopana le diqholotso mona le mona na se o thusa hore o nno tswele pele ho haha ntho eno o ka re mohlomong keng se o thusang ke hore kgwebo ke ntho e bonolo ha ile a fela o e rata ko ha ona le rato le yona ke ntho e bonolo wena tsela eo ha o qeta ho ko jwalo ka motho a sebeletsang ka ntle mona fela di-customer tse fetang mono kapa tse fihlang wena moo ke tsona tse tla o ruta hore na o ka nyolla kgwebo ena ha o jwang kapa o ka e haha jwang kapa bona ba hloka eng o ka tloa fumana go be le ditapole mono ka the ha ba hloke ditapole mono nako ya lunch ha e fihlile mona ha ona moo ba jang teng mme ba tsamaya ba fofonela jalo ka dintja ho ya kwana le kwana ba batla fela na ba ja kae jwale wena o le teng moo o sa bone bohlokwa ba hore ke fe batho bana seo ba se hlokang mme ke sona fela se tla mphidisa ntate gore ke ba holo ka mo ile rana a tsaya ntate a moelang go tla ka wena o ka ba le dipotso ke sa ntate se ka neta ke na tsona ntate ka nnete ke nana hore le se di le na le gore beileng ho lona tsatsi lena ile tsatsi la pele re bua le wena ke le thabeng ba ke ka kopa gona mohlomong re ka nka monyetla o mongwe nakong e nngwe e tlang re tla bua le batjha go utlwana bana le dipotso bakeng sa hao ebe mohlomong na re ka khutla ka tlo bua le wena hape ka nako e nngwe na tjena ke na bothata ka nna la tla ga tla qoqang nnete ntate ha ile fela ntho e hahang batho ba bana tjha ke na bothata ba yo ga le buile go le ntate wa ka re kopa o tsana mohlomong pele re qetella na mohlomong wena o na le dipotso bakeng sa rona salon ko bona taba mofuta ona ha le qeta le isa ka le etsa ntate ke kgola re di beha haholo marangrang mona hobane batjha ba rona re leka ka hohlohlo ho ba le batjha bohle ba naha ka kakaretso ho ba eletsa batjha ba naha ka kakaretso so ke a re tla be re ile marangrang mona hore batjha ba rona ba fumane maele a tjena empa ona ke mothapi wa pele wa bobedi ntse le takatso ya rona hore re tla ba le batjha ba Mokhotlong mona nang ka holong e lengwe ha o le youth center mane re ntse re sebetsa le ntate a sebetsang mona hore na re ka fumana sebaka ebe re tla bua le wena tjena ba le teng o ba hae empa ke taba tse re tla di lokisa ka moso tseno ke le buile haholo mona ga le buile haholo mpe le batho ba utlwisisang ba tla kgona ho ikemela hobaneneng le teng ha o bona motho a se a le pejana e se ka ha o qadile mo o qalwang teng ka tehlile o bua nnete ngwana e qala le ngwana a sa tsebe nex o a tsoya o ya morao e pele a ke batlo tsa ba hape ya morao o tla ikutlwa le yena o tshwanetse ya pele jale le kgwebo e jwalo ha o ka e rata fela ka pelong ya hao thongwe le ngwe nna pele ke nnete ka go botsa tse di fumanang ngata ko gore nana ko ene ntse ke kganna kgwebo ko ntse ke jang le lelapa fela ke a gola e ntse tswa gona jalo ka o tsho boipetso hantle kgwebo yona ke ntho e matla ha o entse ko ikwesetsa ha le go e sehlole go fepa kapa e hlole go etsetsa eng fela o ntse o sebetsa gobane o tla fumana gore hangata nna ha ke qala kgwebo ke qadile ha ke fihla Mokhotlong go tseba hore dintho tsena tsa di damage ha di jo di alahlwa kore ke qadile ho tseba ke fihla hantle malapeng kwana ne re sena ntho ena di damage e tswela hona tjena batho ba phelang hae mona ba ona ba toropong ha ba di lahla ba di sheba fela gona se di senyehile ha di senya di le matsong a bona
empa ka mosebetsing ka mona re ka dilahla jwale nna ka ha kgwebo ke neng ke qala ke ne ke dula mono ke hlapela mono ke robala mono ke ne ke sena damage ne ke di phutha pele di tlo fellwa ke nako ebe ke a di sebedisa mme ke qeteletse ke bona ke sena dintho tse kang bo di-damage tse bang teng mosebetsing wa le haeba ntho ke ne ke sa e hloke fela ke ne ke tla nna ho e sebedisa hobane ke tseba hore ha e senya e le mona ha hona letho le nka tla le thola ho yona ntle le hore nna ke e fumanele mosebetsi jalo o tla fumana hore ha hona ditshenyehelo tseo bang le tsona le wena ka nqane o ntse kgona ho phela hobane tseo bonang di se hantle wa di sebedisa e nngwe hape ke hore ha o na le basebetsi ba ke ba utlwisisa ho hlatswa toilet mane kapa e ba bo tlasa di-shelf mona hona le nthonyana tse mpenyana tse bohlaswana ntle le wena o qale wena ebe wena ilo cleana mono bohlasweng moo ha o ka tsamaya ka pele bona ba tla nka morao ba tlo bona hore ha o dihlong o etsa jwang tshwanetse o etse ntho eno ka mokgwa o tshwanang kore ha e hlole motho ntho eno le ha o mo jwetsa go tsamaetsa ntho ane ke jwa etsa ke tsamaetse o tla bona le yena ka nnete a kgothala hore ntho ena ke ntho nka e etsang ha bobebe empa ha o ka tswafa ba o sala morao hona moo ba kekeletsa le wena moo e le tse ding tsa dintho di sa etsang ha ene yona ke a bohlokwa haholo ntate ke a bohlokwa haholo ke a kgola happy re qetela nka rena o na le mantswe eo ka siang batjha ba rona ka ona le hore na ha o ntso sheba Mokhotlong mona ra sheba go tjha kgwebo di ngata tsona empa he o bona ka tlhoko e sa le teng haholoholo e le hore motjha e mong a ka e nkare ho tlhoko e itseng ka nnete ha o so be le motho wa a e fana Mokhotlong mona na ka tjhebo ya hao bona ka ebe ka ba fe wa tseba nna kgwebo e neng ke bona le hoja ke bone ka ho sona le motho a sa nkile ke a mahe fela ke hlokometse ka ho sona le motho a nkileng ka mona ke a mahe ke a ditapole ke ntho tse sebediswang haholo ke tamati o ke tsena tsa temo tsa di-fruits jwale boholo ba tsona re di lata South Africa jwale kotsi e teng le nako e di leng teng moo ko le nako e di leng teng ka ha bona ka moo ho bohloko ba ho di batla ho beng ba tsona e ka re o ka bona le moo ba di nkang teng ba di isa teng jwalo ka fruits and veg e qetang ho bua maseru ka mana sa hopola botjha ke o kae di iswe mono se ke tsa latwa masimong hobane jwale ha di latwa masimong bona ba tloang ho le mona re tlo lahlela re tla be re sa tsebe na tshimo ya motho eno kae e mong o fumaneha kae ka mahae e mong kae empa ha ba di bokelletsweng ka lengwe moo re itobela mono straight file re nke ntho tseno ka mokgwa o tshwanang le Mokhotlong moo ho jabe dintho tse jwalo ha di le teng ra tsebane re ka dithola kae ho no le bonolo ha e ba ho le thata e ne le go fela beng ba ntho tseno ba siya dinomoro moo ba nang le moroho ditapole jwale rona ba letsetse moroho kae ditapole nako ngwe ha o tloa mona o tloa o tseba gore ke lo thola kae kae e seng ebe o tla kgathala matlo go tsamaya South Africa ha o fihla South Africa wa di thola gore ntho tsena ke tse o ikela marketeng moo o fumana di le teng di bokeletswe ke a kgola ke yona ke yona e ka ba kgothaletsang hore nna ke so bone batho ba etsang tjhantle le batho bana be ke bonang ba hantle ka tlase ka mona ke sa tsebeng ha ke fela ke bone ka ke mahlo a dikgomo ntate kgale wa haholo ntate wa ntate haeba ke nana re coverile re lebile haholo ka nako